Ta cree el concejal Jerry Pérez, que no hay barrio capital na lista del DILG National Office el nombre del un barrio de la ciudad que el argumente hindi ta coopera en operación del PNP contra el droga. Asigun Conele, cuando eligi Conele como presidente de Liga ng mga Barangay, sin descanso y el aviso del mga barrio y oficiales de la ciudad Conele, llega na asunto del droga y otros pa. Y este mga asunto ta pwede eleleba na otoridad, rason ahora bien manade man surrender, después kanila man tukhang. So far aki na sa mga city tan ay tan cooperate mga tal mga barangay officials. Pero asigun Conele, por causa chenekienta man positibo barrio oficial na mga random drug testing del mas temprano, hindi quiere decir sila libraw también na droga. Asigun Conele, él continúa este mga programa después sale elegido otra vez como chairman del Committee on Drugs del Consejo Local del martes este lang semana. Tan focus kita kal mga barangay officials man drug test, random drug test el na mga diaton na komunidad diaton ta nakil kita ng mga police station kon mga station commander tan kwento kita kay sige ka siyempre kampanya diaton na kontra droga. Tiene también aviso si Perez para con aquellos mga reportamente mga surrenderis que niya bira otra vez na malbisyo para kun cuidado este tiempo. Tabla naman kita kanila, maski niyan surrender sila kanaton, hindi lang kilabla kay ya dali sila mira dila kara kanaton, abla kay tali sila, pero tasi pa siyempre sila dila mal aktibidad sa na droga na abla kita pasensya sila si ingkan sa kanila kita tali sila pa siyempre. Esperanzao el tiene también random drug testing el SL Grupo de Perez na mga baryo para sabi si sila ba mismo libraw con este droga que número uno kontra del sociedad y del gobierno este tiempo. Albert Luna, Dateline Zamboanga.